Ciao ragazzi, oggi mio fratello sta facendo la live su Fortnite Raga la roba sul canale, non lo dovete chiedere, non lo dovete chiedere Io faccio i video sui perché lui è occupato, ma pure io qualche volta sono occupato Perché io devo andare qua sopra a fare le cose, devo andare a fare una cosa, poi devo studiare, poi devo mettere a posto Quindi io non ho tempo, se potete lo fate fare a Giuseppe, ma io ho tempo di fare poche cose, riesco a fare Io infatti quest'anno farò scuola di ballo e quindi non posso praticamente Non c'ho le armi Capito raga? Non lo dedichierà a me Io cerco di accontentarvi, però non posso farlo io Non posso accontentare io Perché di chi è il canale suo, non è il mio Vabbè raga, andiamo avanti Allora, guarda, io sono stan Io adesso le mie cose, quindi devo andare, anche se vorrei far durare il video un altro, un po' di più Però, vedete se lo dobbiamo creare, dobbiamo pensare, perché non ce la faccio io raga, mi sono veramente stanco Raga, se abitiamo a Giovi, io sono del castello Noi siamo del castello, noi siamo del castello, le contrabbe, le conoscete, drago, aquila, falcone, castello pure Ma raga, sapete che il falcone, io e mio fratello, ci siamo un po' Eh raga Non so come a me non piace Siamo contro Oh, colpi pompa per piacere, appena è finito Che è successo? Dietro il tre, dietro il tre Raga, ha perso Perso raga, raga Raga, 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 raga No, non vuole Ah raga, volete vedere il mio nuovo astuccio? Tu eri suolo, zonero, guarda, non dire, però mancava l'astuccio Non l'avevo ancora comprato Dove vai? Vole faccio Ah, va bene Ah, va bene Questo raga Giulio, dove? Allora, me ne riesco Che giochi? Uh, taga, ora è vivo Ragazzi, mi credete Fra poco Ragazzi, non dite niente Io sono nato Ragazzi, mi credete Io cadevo Cadevo, quasi cadevo Ma mio fratello sta facendo un doppio video Non so perché C'è, lo faccio da da me Io lo fa Lo fa da telefono Non vedi Per i catteri Eccola Guarda Stai caduti Oh, fratello, dove posso arrivare? Vuole un po' città È di Star Wars Ragà, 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 ragà C'è, le fine delle fine di Mallorca Chi giochi? Sì, è vero Guarda, posso andare Io vado a Rapida Ah, ok Che ci luciamo Sì, sì Chi è Soffialastra? Che ha fatto? Chi c'è? Ciccolo è Chi cavolo lo conosce? La Soffialastra Oh, da quando faccio la live Mi ha invitato Da quando faccio le live Mi invitano tutti, fratello Dove? Beh, la cosa vi faccio? Non è che sia il triplo Ho il doppio di un aria E vabbè, fratello Non ti auguro Mi ammazzo Sol package Oh, fratello, mi sto scindando Che cosa? Ho capito? Aspetta, almeno Non c'è materiale Come in casa lo ho scritto Vabbò Dettagli Non lo so Fratello, voi l'ha mazzercati Ma no, l'hanno vista? No Ma io a chi piacciono i pokemon? Io ho delle carte qui dei pokemon Ho le miele La mia zia Da 5 1 seconda C'è 1 seconda La levi C'è questa Poi c'è questa La prima Levi Oh Raga, raga, raga Ma prima era ferma Prima riuscivo Prima riuscivo a fare Così Così Oh, quasi mi è venuto Ah Ai, dai Questo la levo Ah Non so, raga, ho finito Un attimo Che zitta Allora, questo, raga Poi ci sta Questa Raga, questa Sto venendo Raga, quest'altra Vengo Portale Questo Raga, io ne ho alte Quindi E' quel mazzo Ti ricorderò quel velo Io vado a usare anche io Raga, frate Vado a usare anche io Raga, mi è scacciante Ciao A mantenermi in forma E' molto scocciante Perché Ehi, ma io spazio Ma no, ma io ci gioco Però non sto con te Che non lo faccio No Giulio, ma lo sai che fra poco tocca a me Porca vacca Non ti vorrei secchiare Ma toccherebbe quasi a me Eh, io sono un nostro Oh, madonna Ma tu dove cavolo Luiti? Eh no Che parte? Che non so Cosa mi dito Ma io sto nel tuo palazzo Allora Non so In quel palazzo Cos'è? Mi piacciono Non so più cosa fare Mi faccio vedere Fa troppa roba Forse vi farò vedere qualche altra Yeah Ah, yeah Ah, c'è Pregami Ah, c'è Ah, c'è Ah, c'è Ah, c'è Ah, c'è Ragazzi Guardate Questa casa figa Oh Che materiali Vabbè Scarica Vabbè Ma Si può sperare Se facciamo queste cose Vorrei provare Quale è C'è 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 Ma dimmi tu Cosa ci lutiamo Se siamo a passatempo La doppietta Siete come ne trovi Di Sono piano in lutto Aspetta Ma Io non ho visto Aspetta No Devo fare i materiali Ne ho tre Ma tu dove stai Non ti ho visto proprio Da dove mi ha ammazzato Davanti a me Davanti a me Da là Su Da là Si porta Cosa Fri Da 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 E È Un diamante È Un diamante Molto antico Da dove L'hanno Ah Ho capito Dove sta Ho capito Dove sta Ho capito Dov'è Il distributore No Non è qua Ah Sta qua dentro Capito Qua dentro Sta Eh lo so Ho capito Dove sta Ciao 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 Eh siamo vicini Oh c'è neanche l'este E fammi gusturli un po' Che faccio Lo spacco io Non ti preoccupo Ok grazie Giuri Sì Guardi Ah Stanno Il video Beh Ragazzi Vediamo Ragazzi Non so Cosa fare Però Al prossimo video Ciao Ciao